দেখবো যে। এই, হাত সরাও। হাত সরাও, তোমার টাকা 20 কেজি দাও। তোমার 20 কেজি দাও, 20 কেজি দাও। এই, চুপ। 20 তোমার, তোমার 20 কেজি দাও। ফাইন কাটো, ফাইন কাটো। ফাইন কাটো, ফাইন কাটো তুমি। তুমি বেটা চুরি করতে হয়েছে বেটা। তোমার স্টাফ চুরি করতে হয়েছে। তোমার স্টাফ চুরি করতে হয়েছে। তোমার স্টাফ আমরা ভাইয়ের গলার চেইন ধরে টানতেছে, বুঝছো? এটা আগে শুনো। Mahaloyani salo traffic Moddhohori Molsomno hanang pinang khlainai je romjaknai khoroktham borokno yakarwi rwkha Dorbanok. Puila court-o tisamani poreno borokno fix jamin hai khe ba bail ri rwkha puila hajira baino. Aswk kwbangma bororokni khorang bai police borokni lachimano dol dumnani bagwi role romkha, phiya phiyogwi rwbai phika haino hai tei waisa kwlaisa khaino horsabo alongni bisingo ma tongliya. Obono hasteni kaisa kotor mangpili je borokrok bike bahini hinwi bo sinijago. Tai o khoroktham wngkha Deep Dotto, Abhijit eba Vicky, tai kaisa hwnkhe Abhijit. Obo hwnkhe police media rokni bwskango eyewash simi da khaima kwlaikha, mokol bai simi phunugwi romkha hwnwi phunugwi soi nakha je borokni sakao chaya khaijakma ulobo obo hai khe phiyogwi borokno ma tono, tamni hinba bike bahini no kirijago traffic police. Police ni je IO, investigation officer, bini je Dorbanogo swi rohormani report o amswk da kwlai saka swikha. Tumungno Prevention of ST SC Atrocities Act 1989 ni case rwjagwi tongo khe abo to bail manai jat case ya. Haikhe twma case bai bono rwui abo hai khe jamin manwi rwkha. Obo hai koktwma swkango wngya kho, a koktwmano no tini chwng Kok Tripura ma thumkha. O koktwmano wngkha norok saimano thanai 2 tarik October Mahaloyani salo traffic khoroksa inspector tei khoroksa constable borokno Netaji Chowmuhani dokholo khuk sitra bai sawa bai baksano bunani bwtharnani kokrok sawi nai kaisa violence wngwi thangmani tei abono romnani naitugwi romwibo phunukha, phiyaba tamo mankha lukurokni khorang chirikhokmani, tamo mankha traffic rokno khuk hamya sitra khaimani. Tumungno khuk sitra hamya khainai salsa bo alongo ma tongya hinkhe tamo lab wngkha bono romwi lukurokno phunukna bagwi simi da obo hai natok phunukjagwi tong police ni bwkhaktwi? Obo swngmung swnglai tongbaikha lukurok. Oro taisa kok khursa tai kwlaio, romjaknai bike bahini ni neta Abhijit eba Vicky nokha taltham swkangno Netaji Chowmuhani ni 3 kilometer hachal drop gate o police ni kaisa sub inspector no bumani, butok khlaimani, a case o bo haino Vicky no romjakliya. Police muchung hangkha khe bono romwi Dorbanogo greptar phunugwi tai 4 din ba 5 din ni remand o ton mankhamu. Phiyaba kubuni case rogo remand o tonwibo bono khe tamwi tonjakliya. Haikhe kirijagwi ya tongmani kwlaikha police rok eba khapang twi tongnai rokni ganani borok hwnwi bike bahini hwnwi omo khe yakarwi rwo. Tiprasa rokni sentiment je jagao kok sitra sajakka a hwnjakmani rok aswk da kwlai sake twi hai lai thangkha. Oro kwrwi khe da Tiprasa rokni borom. Obono no kha mithigwi Kok Tripura puila report khaimani rommale romkha, phiyaba bwswk majra rwno abo se nasing laidi hinwi. Phiyaba tabuk jotono nila rwng thangbaikha o case o. Haikhe nono bosong dopha rok lugwi kebo kutugwi bo salsa horsa suru se thana o tong maya, alongo ma tongliya hinkhe chirikhok lai tamo lab, case rwi tamo lab. Omo hai kheno haste hapang je kerong raidani bisingtwi choliya wngwi tongo. Abono proof tai je birodhi rok kok silchai tongmani haste o ain kwrwi kha, borok rok ain mani liya hwnwi hwnmani. Ar abono no teibo phan rwi rwmani no, boksini rwmani kwlai liya de. Kebo puitu chaglak o patimungno twi police rokni bisingo no kha mithikjaklai tonglaio. Kebo khe kwrak majra rwna muchungjago, tai kebo hwnkha khe nilar khe laina muchungjago. Salsa swkangno media rokni bwskango police super borokni kwbangma kok kotor kotor samani bebakno fuse wngwi thangkha o case jamin man thangmani ulo. Tamo khe obo hai samung sitra tangnairokni bagwi kok tisawi tongo Kok Tripura lukurok. Obo hai khe romjakma simbaino khusi eba tai choba nangjakliya hwnkha hwnkhe obo hai patimung wngphai mangno tongnai, phiyaba norokni justice hwnwi je kokthai tongmarok khukni kok simi wngwi thangnai, bahan mungsa tongglak. Omo hai khe eyewash simi khai rwmani bai tumungno lukurok kha phurjagwi kha kosomjagwi tongo hwnkhe omo hai patimung naidi tai sal barglak haino hai wngphirunai. Obono kerong twiya hasteni mangpli rok. Tabuk naithai wngkha o patimungno twinai sabo taisa uphila case rwphino eba teisa kuchuk dorbar nogo thangwi case rwphino, abono naisiknai tongjak, soi justice nai tongnai lukurok, nukjak sijak lukurok. যাত্রীবাদের এটা রাস্তা বেড়ে যাচ্ছে, উপজাতি ভাইরা যেমন উচিত হয়ে গেছে, আপনার আগ বা অন্যান্যরা যে ভাইরা আছে, আপনার আগ হয়ে গেছে, সবাই কিন্তু এরকম ইন্টেনশন আসবে না যে কোনো রকম কোনো যাত্রী অপমান করছে। তোমরা কি জানো? অনেকটা ক্ষমা প্রার্থী, এটা নাকি অনেকটা ক্ষমা প্রার্থী। কার কাছে ক্ষমা চাইতেছো তোমরা? সবার কাছে ক্ষমা, সব ভাই, সবার কাছে ক্ষমা চাইতেছি আমরা ভুলের লেগে। কিন্তু আমরা এরকম কোনো ইন্টেনশন আসতে না যে কোনো রকম উপজাতি এরকম সাধারণ जानते हैं, 2 तारीख को एक घटना हुआ था ट्रैफिक पुलिस के साथ, दो तीन लड़के जो विदाउट हेलमेट जा रहे थे, उनका कुछ बहस हुआ था। उसका सिलसिले में 5 तारीख को एक केस हुआ था, जिसमें पहले हम लोगों ने एक अरेस्ट किया था, दीप दत्ता को। अभी दो और को